Dan makno asa Allah Ta'ala pado perbuatannyo itu. Situ dok tek meh? Ha, benar dah. Jadi sudoh kito belajar doh, satu pado zat, tak buleh panggil satu pado zat, nafi duo kam. Kam muttasil nafi, kam munfasil nafi. Hok tu kito belajar doh. Yang keduo, satu pado sifat, nafi duo kam jugo. Ha, nafi kam muttasil, nafi kam munfasil. Sudoh kito selesai, kito belajar doh. Satu pado zat, sudoh kito pahe, sudoh kito pege dale hati kito doh. Satu pado sifat, sudoh kito reti, sudoh kito pege iktikad siap doh. Hari ni mulo kito dale tajuk satu pado perbuate. Dan makno asa Allah. Dan makno asa tu panggil dan isti'naf suku, makno tu panggil mubtada. Dale bahaso nahu dio panggil kecek. Ha, tu panggil i'rab ni jare-jare supayo kito nok ajar jugo koda-koda. Tak mboh wi tinggal kaedoh ore tuo kito dulu ni. Dan makno asa tu mubtada. Wak ming seko tak apo doh. Tak cema kito. Isyarat kato mubtada. Dan makno asa Allah tu. Allah Ta'ala so tu. So pado apo? So pado perbuatannyo. Yakni perbuate Allah itu, di mano khabar dio ni? Cari khabar dio duk di mano tek meh tu? Ha, bahawasonyo tu baru temu khabar. Baru temu khabar dan makno asa. Dan makno asa Allah Ta'ala itu pado perbuate Allah itu, bahawasonyo ialah tiado ado satu zat yang menyutukan Allah Ta'ala. Tak ado. Yang menyutu pun dio panggil. Yang berkongsi pun dio panggil. Tak ado. Kato ado zat lain ke, kongsi buat satu-satu mungkin ni, dok, dok, tak ado, tak ado. Nafi tubik. Allah buat langit, tak ado kongsi dengan sapo dio. Tu isi dio. Allah buat bumi, tak ado kongsi dengan sapo dio. Dan Allah buat makhluk semuo ni, tak ado kongsi sapo-sapo dio pun. Inilah di dale kito duk baco, di dale doa iftitah ke, la syarikalah. Allah tak ado ado kongsi. Allah tak ado ado syarikat, Allah tak ado ado gu pado nok mengadokan mungkin ni dok. Allah, Allah. Hok ni payoh kito mengaji di tok guru tu. Sebab apo? Sebab perbuate ni duk kelibat banyok. Kalu kito tak dale-dale dengan ilmu tasawuf katik, tak mari kesedare kito hok tu. Hok tu keno gi tulung dengan tasawuf. Tulung dengan tasawuf gi kepado muraqabah, gi kepado musyahadah. Gi naik on, naik on. Tak ado, nafi tubik. Satu asa pado zat ni, asa pado zat, asa pado perbuate ni, satu pado perbuate ni, tunggal pado perbuate ni, ialah tidok ado satu zat. Yakni satu zat yang lain. Ha, nak buat gitu dulu. Tidok ado satu zat, yakni zat yang lain yang menyutukan Allah Ta'ala, yang kongsikan, yang pakatkan dengan Allah. Tak ado, tak ado. Allah, Allah. Wi teraso situ. Habis ni, benda yang berlaku yang kito tengok ni, hasil daripado perbuate Allah. Perbuate Allah ado capur dengan ore? Dok. Tu dio panggil tauhidul fi'li. Ha, hok ni hok payohnyo. Tauhid fi zat nu mudoh sikit. Tauhid fi sifat nu mudoh sikit. Tauhid fil af'al ni susoh. Kerano dio kelibat banyok tu. Kade-kade kelibat dengan tok bomo, kade-kade kelibat dengan make, kade-kade kelibat dengan buh bajo, kade-kade kelibat dengan make ubat. Tu, tu, tu. Hok tu keno ngaji kan? Yang menyutukan Allah tak ado doh. Dan memberi bekah. Ha, tu. Mu kongsi denge Allah satu zat yang lain jadi kongsi denge Allah, mu beri bekah. Te male pulo bekah. Bekah ni apo bekah? Tok guru surohnyo, bekah ni alih jakso. Alih kelakue tu panggil bekah. Kito semuo ni dulu tak tahu. Pah tu Allah wi kito tahu. Ha, tu panggil bekah tu. Tapi tahu ni ado sebab. Sebab kito belajar. Mako sebab tu tak leh wi bekah. Tetap wi bekah ni, Allah tak dok kongsi denge tok guru, Allah tak dok kongsi denge gapo dok. Allah, Allah, Allah. Ha, habih tu ketiko Nabi susoh ke, turun ayat mari sobang Nabi. Nabi royak ko ore ni tak paka, Nabi royak ko ore tu tak paka, Nabi royak ko ore ni tak terimo, buke tak terimo, murih. Turun ayat mari. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Tidok ado atah mu Muhammad, melainke mu royak, mu menyapa ore nyato. Balik ore nok terimo Isle, nok mucak duo kelimoh syahadah tu, buke mung Muhammad, mu pahe katek. Ha, Nabi kito mudoh reti ke? Ha, sengoti. Habih tu tengok Abu Jahal ni, kito mengaji bab muking. Ime Abu Jahal tu muking. Tapi muking hok Tuhe tahu tak timbul. Apo keno Tuhe suruh Nabi gi lagi. Male suruh gi, huje suruh gi. Tak napok nyanyo dok. Kerano kijo kito, kijo umat, kijo Nabi, kijo makhluk ni turut peretoh Allah. Allah suruh gi royak, royak. Kat tu je. Balik ore nok terimo, buke hok kito. Ha, habih tu mengajar. Royak ko ore molek, lare ko ore jahat, dio panggil dakwah. Tak rugi soh buk. Ore terimo, alhamdulillah, buleh pahalo ko banyok. Ore tak terimo, buleh pahalo royak tu. Baru kito semangat nok royak ko ore, baru kito semangat nok lare ore. Kerano kito tahu fadilat dio tu. Nah, ha, tu bekah panggil. Ha. Kalu make nasi pulo, suroh dibekah. Kalu make nasi, mano bekah dio? Kenye. Kalu make air, mano bekah dio? Puah dahago. Kalu make ubat, mano bekah dio? Hile sia. Mako hok tu lah ore panggil tauhidul fi'li. Makno Allah tak kongsi denge sapo dio. La syarikalah. Tak ado kongsi. Ha, habih tu kalu kito, ime kito toho, ime kito kure, kalu kito gi buat apo-apo, takut nyeti iga-iga bendo-bendo lagu tu. Oh, ubat ni tak biaso muke bomo kato ni. Ha. Kalu mu make sia, kito pege bulak-bulak itu. Ubat buleh wi sia. Ha, punoh ime dio hancur. Ime dio punoh denge dio make ubat. Sebab apo? Sebab tauhid dio tak dale. Habih tu Nabi kato di akhir zame, pagi-pagi ore berime, sebeloh pete dio kafir. Na'udzubillah. Pete-pete dio berime, pagi dio kafir. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Ore bek ni, ni Nabi kato, يبيع دينه بعرض من الدنيا. Dio jua agamo dio mudoh-mudoh je. Ha, jua agamo dio denge bendo dunio mudoh-mudoh je. Ha, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Ha, wi make molek ni tok ime. Ha, tetapi bekah ni keno lasok bena ni. Ha, tane duye 100 pahong. Cari pahai 100 bate. Tok ai jiru ko umi. Duk ke dale tu, bajo lagi, cok lagi, bajo lagi, cok lagi, bajo lagi, cok. Akhir-akhir, duye besa buoh. Ha, tu panggil bekah. Kalu itu duye besa buoh tu, sapo dio tu buat lagu tu? Allah. Buke bajo, buke kito, buke air. Nafi tubik tu. La buke bajo. La buke air. La buke kito. Ha, la buke tanoh molek. Apo? Allah. Allah wi besa duye. Allah wi buoh duye. Allah wi banyok, wi lebak duye. Allah belako. Rojok ke Allah, barulah tauhid kito licin. Kalu kito nok iga-iga, aku bebajonyo, aku tok motonyo. Ado ambik kato sikik tu panggil syirik. Kalu itu tak dok menyutu Allah. Allah nok wi besa duye tu buke dok kosi denge bajo. Allah wi buoh duye tu buke dok kosi denge air. Allah wi subur duye buke dok kosi denge doloh. Dok, dok. Allah, Allah. Ha, payoh ke mudoh. Kalu ore tak dok di jale ni gak, dok teriga-iga. Dok tergamok-gamok nyo mari sekerak di situ. Habih tu kalu ore curi duye dio, dio susoh lah doh. Tapi kalu ore sapa tauhid dio, tak ado apo. Gi tengok, oh, bo duye nyete demo tulung demo kerak doh. Alhamdulillah. Kerano perbuate Allah. Tak itu ke? Kalu kito murih tamboh lah, supo murih ke Allah doh lah. Kerano Allah gerok ke Allah ni, gi cure diri saleh. Supayo apo? Supayo Allah nok cubo hati tue diri ni setaro mano, wak diri curi demo ni. Ha, tu panggil uji Allah, kade-kade yo gi kok jauh. Ha, ni bekah ni, kalu tok bohmo jange kecek derah sini ni. Ore jadi bohmo keno mengaji wi dale tauhid ni. Samo ado bohmo kapung atau bohmo anamai pun keno wi dale hok ni ni. Kade-kade bohmo gi, kalu lambak mari mati, ai, sedak dio. Ai, supo mati dak di dio. Kade-kade bohmo tu, kalu buat kelik, tak banyok hari mati. Tak bertahun-tahun pulo. Kerano hok kuaso meluah bekah ni Allah sajo. La ghairuh, tidak yang lain. Ha, ni bekah ni keno ngaji ni. Tak pehe, tanyo lah doh. Memberi bekah, mengeluarkan jakso. Tu bekah. Hok tak ado, wi ado, tu panggil bekah. Hok haluh, wi besa, tu panggil bekah. Hok jahil, wi alim, dio panggil bekah. Hok sakit, wi hile, panggil bekah. Hok tu Allah, Allah tu panggil tauhidul fi'li. Kito jadi tok nebe. Jatuh tok nebe. Ha, tahun ni tak ado mulai. Ha, tu panggil bekah. Ha, tu bekah dio. Ha. Tidak buleh wi bekah pado menjadi, ha, so, dan mengado atah tafsir tu. Dan mengado tu atah tafsir pado menjadi, ibarat tu. Ha, tu. Tidak buleh wi bekah satu zat yang lain pado menjadi dan mengadokan apo-apo mungkin. Ha, tak leh. Tak leh sore habuk nok buat apo mungkin ni, nok wi bekah apo mungkin ni, tak leh. Tapi Allah buat asbab. Tapi asbab tu tak leh nok wi bekah. Dan kito keno mengaji pulo adat. Adat buleh kito ngaji, tapi adat ni buke putuh. Adat kalu make banyok, kenye. Tapi buleh ke dok Allah tak wi kenye? Buleh. Ha, kali tu ambik tu. Semuo mungkin ni tak leh wi bekah sahabuk. Api tak leh wi bekah. Air tak leh wi bekah. Ha, pisa tak leh wi bekah. Ha, tanoh tak leh wi bekah. Angin tak leh wi bekah. Makhluk Tuhe hok besa ni. Pak ni tak leh wi bekah belako. Hok buleh wi bekah, Allah. Ha, mano contoh hok Tuhe wi menyalahi? Tuhe wi menyalahi adat, mano contoh? Kisoh mano? Ha, dio kisoh ime ni Keno rojok kepado nabi-nabi, keno rojok kepado sahabat, baru tubik kisoh ime. Di puok kito tak tubik mano. Kisoh ime Nabi Ibrahim. Nok wi kito tahu kato, mukim semuo ni tak leh wi bekah. Hok buleh wi bekah ni Allah. Mano? Berlaku di dale Quran 30 juz, tente Nabi Allah Ibrahim belawe denge Namrud. Rajo sedunio Namrud ni, rajo yang zalim. Namrud ni rajo kafir hok zalim, dio buleh meretoh dunio jugo Tuhe wi ke dio. Mako berhujoh denge Namrud. Nabi Ibrahim kito berhujoh denge Namrud. Namrud kato, Ibrahim dok royak, "Hei Ibrahim, hei Namrud, mu keno berime lah Tuhe. Tuhe aku ni yuhyi wa yumit, wi hidup ore mati, wi mati ore, wi hidup ore Tuhe aku ni." Jawab di Namrud kato, "Aku pun buleh Ibrahim." Dah dio mengaku Tuhe jugo. Ha, Ibrahim kato dio, ha? Ambik rakyak duo ore, ambik aso dio, katok sore mati. Ha ni, hei, tengok ni aku mati hok ni, hok ni hidup aku nok buat kelik hok ni. Ibrahim kato napok bodoh dak, oh, rajo Namrud ni. Kali tu so lagi Namrud. Hei tuanku Namrud gini, Tuhe aku lah ni, Nabi Ibrahim kato, dok bui naik matohari lek naik, jatuh balik jatuh. Kalu gitu, kalu mung ni Tuhe, cubo mu wi naik balik jatuh. Ha, Quran royak, fabuhital ladzina kafaru, terkejut dio. Tak leh lah. Bo dio tak leh tu, murih kepado Ibrahim selalu. Murih kepado Ibrahim ni murih-murih sengoti lah. Manakalo rajo Namrud ni murih sengoti, Ibrahim diajok oleh rajo Namrud gi make besa di pade, tok ting dio panggil. Heret berhalo, Nabi Ibrahim gi sapa jale, gi sapa jale, wana apo dio? Fanazartu nazratan fin nujum, yo ita naik langit, inni saqim, kato sayo tak leh gi Namrud weh. Sakit ni. Padahal Nabi Ibrahim dok sehat. Ha, tu kito ngaji dale usul tu, gino bunyi bahung tu, yo ado tauliah dio panggil. Ha, kelik. Kelik mari nok royak kato gagoh Ibrahim, berani Ibrahim lawe rajo. Tengok kapok besa dok di dale wak, banyok berhalo dok dale wak tu gode. Legoing, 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 yo, kopa dewa Tuhe tu. Ado hok besa so berhalo, ambik apo ni, ambik kapok, gatung di berhalo tu. Ha, kelik di Namrud pete kare. Dio lah. Anta fa'alta hadza bi alihatina. Sapo dio weh dok wak Tuhe kami ni? Ha, Tuhe dio buleh ore te. Ha, Tuhe ni buleh ore gatok. Pah tu, budok hok tak dok gi tahu keti ni royak. Sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kami dok denga satu ore mudo dok sebut berhalo ni tak molek. Ha, tu pecoh pado Namrud yo. Lalu tu ambik Namrud panggil Ibrahim mari. Ha, hai dah, tak dok. Ha, tadi nok sakit-sakit tadi, ha, kelik gode berhalo. Sakit-sakit dio. Ha, dok sakit hati kepalo ni, kelik gode berhalo ni. Mari tok dak pe Ibrahim. Hei, hei. Man fa'ala hadza bi alihatina? Sapo dio ni buat pado berhalo kami gini, gini, gini? Ibrahim dok die. Cubo royak Ibrahim. Ibrahim royak, bal fa'alahu kabiruhum. Buke, hok besa tu tuanku. Tengok kapok dok dio tu. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Tanyo dio lah, kalu dio buleh kecek ke. Ha, bodoh mung ni kok. Ha, lawe rajo tu. Tanyo dio tu, tanyo. Tanyo hok besa tu, tengok kapok dok dio tu. Ingat-ingat ke gode mung pulo ke? Ha, jadi Ibrahim ni menyanyi kepado rajo. Jadi, ning lah peretoh dale unde-unde, dale konung hok Namrud ni tak boh gok dok. Keno baka hidup lah doh. Ha, kalu unde lah ni tak baka, yo boh je. Tak itu yo? Namrud, unde dio jame tu tak boh je, tak boh gok, tak boh lopak, baka api. Samo taro nok baka Ibrahim ni, pingak api bule-bule. Ulama kato, kalu burung terbe ke atah nu, mati. Bungo api tu. Ha, kalu itu, buat satu bau, manjaniq dio panggil. Ha, nok lepa derak tak leh. Wak Mek Janak tok Ibrahim sini. Tak kalo Ibrahim duk di Mek Janak ni, Jibril turun. Ibrahim, mung nok mitok tulung apo? Aku nok ambik air, aku nok ambik bukit wi mati api hok pingak ni. Mung makhluk samo denge aku, Jibril weh. Aku takdok hajak denge mung tu. Kalu itu, kalu mung takdok hajak denge aku, mung berdoa denge Tuhe. Nok berdoa denge Tuhe, gino Jibril. Tuhe tahu segalo-galo doh hambo dio. Alimun bizatis sudur ni. Ha, ni panggil Nabi ni satu ketiko dio mene hakikat. Habih syariat takdok. Ha, kito lah leh. Ha, tapi tengoh riwayat kato Nabi Ibrahim doa jugo. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Ha, setengoh tu hasbunallah wa ni'mal wakil. Ha, jadi kalu ore nok wak gino kito takut-takut, suruh baco banyok ni. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ha, ni doa Nabi Ibrahim. Ataupun hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah dengan Allah tempat aku serah. Takdok doh ore lainnyo. Ha, tu. Mako lepas masuk dale api. Tengoh kato, baju Ibrahim takdok make di api. Bulu romo seorak pun tak make api. Ha, ni lah bendo mungkin tak leh wi bekah. Tuhe wak contoh dengan Nabi Ibrahim. Ha, kalu itu nasi, nasi buke buleh wi kenye. Ha, kalu pisa, pisa buke buleh wi luko. Mano contoh? Tengok api tak panah make Ibrahim. Sebab apo api tak panah? Kerano Tuhe lare. Qul, kato oleh mu, ya nar, hai api, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Api hari ni mung sejuk. Tapi sejuk yang selamat di atas Nabi Ibrahim. Ulamo kato kalu Tuhe tak iring dengan selamat, Ibrahim ketar dale api. Ha, jadi ambik sini gak setengoh-setengoh tok guru kato, sapo-sapo keno api, ambik ayat ni baco. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Puh, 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 ludoh wi banyok, yo sakit tak apo. Hasil daripado kito ludoh makno ayat Quran tu buleh jadi Tuhe wi hile meletup dio tu. Ha, itulah dalil besar kato api tak make Ibrahim, api ni ialah makhluk hok Allah. Ha, kalu itu api tak buleh nok make Ibrahim ni, dio panggil bendo makhluk ni tak buleh wak gapo. Hok buleh wak Allah. Ha, tengok Tuhe wak contoh dengan Nabi Ibrahim ni, api sepanah-panah api tak make. Tuhe royak jange make. Keno sejuk. Hinggo ore tanyo lepah pado Ibrahim tubik dale api kato, mung ni Ibrahim, mung sedak ketiko mano dale hidup mung? Nabi Ibrahim jawab kato, takdok dale hidup umur dio hok terlebih sedak duk dale api. Ha, jadi pelik kok tu tu. Ha, jadi ambik di situ bagi ore kafir mati dio bakar tu kali tu. Nyo kelibak di situ tu. Tak gitu kan? Ha, dio agamo dio takdok kitab Buddha ni, tak gitu kan? Dio pikir-pikir gitu je. Ha, so, keno ambik contoh ingat tu. Bendo mungkin tak leh wi bekah. Kalu itu api tak leh wi bekah. Bendo mungkin. Bendo makhluk. Makhluk tak leh wi bekah. Contoh, api tak make Ibrahim. Contoh yang keduo berlaku di Ibrahim jugo. Wi kejap ni. Iaitulah pisa. Nabi Ibrahim mipi suruh sembelih Ismail. Ismail maso tu umur 12. Tanyo Ismail sembelih ke dok? Ismail kato, yo, buat yo, sembelihlah. If'al ma tu'maru, satajiduni insyaallah minas sabirin. Kato Ibrahim sembelih. Pisa taje, pisa besar, gi sembelih Ismail di Mino, tak masuk jugo. Pisa taje, besar, tekok Ismail ni lembek, tak make pisa. Dale hak tak make tu duk kokok, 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 tak make jugo. Ibrahim nok murih. Ambik kain tetah batu pecoh duo. Ibrahim kato, "Hei, pisa ni pelik. Hok aku suruh make, mu tak make. Batu hok aku takdok suruh make, mu make." Pisa kato, "Hei Ibrahim, adokoh aku munasabah, aku nok taat ke mung makhluk. Aku derhako Tuhe, Tuhe tak wi make tekok anok mung." Oh, pisa buleh kecek. Pisa Ibrahim buleh kecek weh, pisa kito dok leh. Buleh kecek denge lidoh yo pasa. Ha, jadi duo. Bendo makhluk, bendo mungkin tak buleh bui bekah, tak make tekok Ismail. Ha, itu ambik contoh sini, semuo bendo mungkin hok lain. Ubak, pisa, api, angin, tanoh, bacolah gapo semuo, tak leh wi bekah, melainke Allah, Allah, Allah sajolah yang buleh wi bekah. Ha, wi kejak, wi kemah kemih situ. Tu panggil akidatul iman. Baru kito tak bose. Ha, hok buleh bekah, Allah sajo. Lain pado Allah, dok. Ha, sebab tu ore mano kalu dio pahe buku ime ni, dio tak takut doh. Melainke dio Allah dio takut. Dio tak harak doh, melainke dio Allah dio harak. Ha, takut ke lain buleh ke dok? Buleh, tapi jange 100%. Takut ke Allah, 100%. Harak ke Allah, 100%. Kasih ke Allah, 100%. Hok lain, ha, perenda, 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 perenda. Dio panggil majazi. Takut ke Allah, hakiki. Malu ke Allah, hakiki. Yakin denge Allah, hakiki. Pado makhluk, majazi. Aku harak dio tu, tapi harak pun nak tengok dulu. Ha, jange harak terak gitu. Habih tu lah ni demo jange harak. Nego beri modal 2,000. Sebule buleh 10,000 nak wi. Ha, jange, jange. Kalu hok buleh, hok labo banyok tu jange, jange, jange harak sangat tu. Lamo habih sapa modal, tak ado labo. Ha, tera tengoklah. Baru ni saing kito keno sore. Tak keno. Ha, tak ado aroh. Tak ado aroh keno. Duit te demo perak. Te demo keno. Demo tak mitok duit nok gi wak umroh. Muroh. Ai. Atau mano buleh muroh, tak tahulah. Pah yo ambik nyo, ambik doh 4-5 ribu. Pah tu, ha, bunyi senyak, tak tahu tak ke mano doh. Talipon pun tak kek doh, katuk doh. Ha, kato tu pade nge muroh dio tu. Ha, nok hok muroh sangat tu. Dale 30,000 itu yo umroh. Kato sapo dio lagu tu wak umroh 10,000 tu. Tapi buleh harak ore kito ni. Tak itu kan? Tapi kito royak demo, kito pun demo jugo. Ha, kito te buku lain, tapi 4-5 ribu jugo. Saing hok baik sekali. Ni wak lolek, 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 lolek dio. Tu. Ingat molek weh. Kalu gitu, ambik kaedoh dululah. Semuo bendo mungkin tak leh wi bekah. Allah sajo yang buleh bekah. Kito ngaji ni tok guru tak leh wi bekah, melainke Allah wi bekah. Mano? Reti kito, kito buleh wak amal, itulah bekah. Hok tu Allah, Allah sajo. Habih itu. Ha, maso gi derah. Kito tak derah. Tak itu kan? Ha, tak apolah. Dan pado mengado apo-apo mungkin situlah. Pado menjadi dan mengado apo-apo mungkin. Ha, kito buke mengaji nok wi habih kitab, nok wi buleh. Ha, tak itu ke? Pado menjadi, tando itu tak ime. Pado menjadi dan mengado apo-apo mungkin. Wallahu a'lam. Ha, begitulah. Dale pengajie minggue kito di majlis ugamo Isle di Jala ni, haraklah kito istiqamah dan kito berdoa denge Allah Subhanahu Wa Taala, apo hok kito dengar, hok kito reti, wi Allah tamboh hidayah kito, wi buleh kito beramal, hok buleh beramal doh, wi Allah buleh istiqamah dale amal. Dan yang paling akhir sekali, kito berdoa denge Allah, wi kito semuo ni duk istiqamah bendo baik ni, wi dapat kito husnul khatimah, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi wa yukafi'u mazidahu, ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban mubarakan fihi wa shifa min kulli da. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghisu, la ilaha illa subhanaka inni kuntu minaz zalimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سلام على المرسلين والحمد لله. الله أعلم. صلى الله.